Ya. Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu. Aku tetap datai merindang kita enda aya mayuh ngena siti mega cherita. Tang aku sigi datai baka sehari tu hari minggu aku enda udah madah dulu enti enda ulih mayuh siti meh dikenatai ka aku laban pagi endang nadai awak aku munyi ku aku madah kita kemari. Tang taja pia aku arap kita teperindang mega ngena cherita ke udah dipilih aku. Au ngambi kita nemu aku ke ngena buk ke mesa nya kemari ku jaku kan nunda buk Temenggung Jugah ke empat ku ke nya. Enggai nyadi enda betul deh laban iya empu gundai enda panjai. Ti nya panjai kemari gaga ku gundai baka Temenggung Jugah nya. Tang enggai nyadi uhh nya ke batang iya. Uhh nyadi ngambi ke enda entu mayuh enda masau. Ari kena kitai becherita, aku ka berengkah enggau cherita ke ka dikenatai ngagai kita sekali tu. Nyadi sekali tu aku datai ka nampung ke kita cherita Rimong ba tusun ketujuh. Nyadi tusun keenam cherita tu leka ka aku naka bala sida tuai rumah Megung enggau tuai rumah Akang udah baum hari udah ditimpuh udah digaga nganti ke datai maya hari endur sida ka nurun ngayau baru kedua kali tu. Laban nyu malu ninga jako ke disebut sida serumah orang bukai bekenang ke utai sida nyadi ketuai nadai bulih utai. Nyau orang ke nembiak ke bulih pala maya nya. Tang nya pun sida iya ka pungo. Enggau Suring ke bulih pala lelaki. Nyadi Unchat enggau Rudan kemari bulih pala indu. Tuai rumah Megung enggau tuai rumah Akang tak kunsi ke pala indu siku aja neh. Besaup ke seduai iya. Besaup seduai iya ngelaban nya. Nya utai ke dikemalu ke seduai iya. Isa enda pala lelaki nya pala orang indu ulih ketuai kayau sida iya. Seduai nya meh ketuai kayau. Ari nya tadi nyau malu nya kebuah tuai rumah Megung lalu ngemai sida nurun ngayau baru kenu ko nyadi datai ba timpuh Rimong tu tadi sigi enda dibai orang Rimong tu nya meh nangi enda sida ngemai Rimong ukai ketegal jai ukai ketegal kepapas ke Rimong laban enggai ke enti bisi penusah. Nadai ngibun indai iya Ara laban apai ke Jap suba udah mati laban munsuh. Nyadi ba ati Rimong tu enda nyamai endar Rimong nya laban Rimong nya udah tau enggau orang ngayau deh. Nya orang ke biak ari iya sida Pungo nya suba deh debai orang angkat mih enda kenu ko. Nya kebuah iya nyau berasai enda nyamai. Sekali tu kenu ko cherita enti sida nya nurun ka enggai ngemai baik ke ka ngemai sigi nitih aku enggau aku pia deh ko ati tudah rimong nya. Nyadi maya nya kenu ko cherita enda munyi rimong tu nganti maya sida ke nurun aja. Nyadi chukup ba timpuh. Dia meh orang ke ari rumah Kang bala nembiak orang kena sigi bakih Rimong suba sida Suring sida Unchat sida Langi Abas enggau magang orang nya. Uhh nyadi pia mega nembiak ke rumah Megung iya ke biak ari Rimong enggau magang. Aa ngenatai kediri ke iya Rimong dipeda sida iya tak enda pansut. Maya sida ke datai ngenatai kediri ke iya. Kenu ko cherita nyadi indai Rimong pansut meh nunga sida ke datai ke iya. Maya orang ke berandau enggau berandau. Maya orang ke bebasu ke pengaruh nya. Ke engka pengaruh ke bisi sida iya dia tak bebasuk ke pengaruh sida iya. Nya lalu berunsut ko nya ke engka bala pengayau kenu ko. Nyadi bala bakih Rimong tadi nya bala nembiak sida Suring kenu ko cherita nyau gining-gining ngiga merening Rimong nama kebuah iya enda pansut baik ke enggau enda enggau. Ngain kitai enda pansut bala bakih ka nurun. Nyau begagai betundi dulu ni kitai nemu nasib pia deh ko. Bala bakih Rimong tadi sida Suring deh. Meda tudah Rimong te enda pansut. Ringat meh Rimong tu pia deh ku sida iya. Nyadi bala bakih nya lalu nanya ba indai Rimong ba ara deh. Dai ni akih Rimong te enda pansut kami pegila nurun ngayau. Isa enda berandau ditu ga ni nemu tak kebukai kini kami salah burung. Badu berandau, badu peda, badu betemu. Pia deh ko. Sida Suring, sida Unchat bejako enggau Ara. Ih, dia meh tadi. Peda aku tak enda nemu. Tak ngayam-ngayam pedang, ngayam-ngayam ilang, ngayam-ngayam ilang lalu meda-meda sumpit iya enda nemu nama gaga iya. Angka nya ka nyumpit kini enti kita ke udah nurun. Pia deh ku indai iya, Ndai lapa enda kangau ke itu ngambi ke bela berandau ditu. Pia deh ko bala sida Suring tadi bejaku enggau indai iya. Bisi meh aku madah ke kita datai ukai enda meda. Engka enggai meh nya enggai kitu. Pia deh ko Ara deh indai tudah Rimong. Nyadi ati indai Rimong nya nya udah suman Lama jap nya ke udah mati nya terubah iya suba deh mati ke sida ke tipu orang suba. Nya nya maya nya apai Rimong nya ke mati. Nyadi Rimong tu ati iya dian sigi semampai ingat ke apai iya nya ke ditipu munsuh. Nya iya ka amat enggau tang kati ko sida tu enggai ngemai iya. Kebuah enggai ngemai nya meh takut ke Rimong nya legi tak bukai. Nya ga utai ke dikenakut sida. Nyadi leka kitai ngenang Rimong. Nyadi sida iya udah bebasuk ke pengaruh ba dulang tadi bela berunsut enggai pengaruh nya magang kenu ko. Nyadi pia mega malam nya sida lalu bela ngedang mimpi debai laban ketuai sida endang sigi baka ke suba meh tuai rumah Megong enggau tuai rumah Kang. Nyadi. Malam tu kitai bela anang ngelaun diri tinduk bela ngedang mimpi nyadi sapa kena lantang enda manah kenyap tau nibuh enggau enggai ke iya kena siko kena manah kenyap enggai ke ngerampit orang bukai. Pia deko tuai rumah Megung bejako enggau bala sida de nyadi sida bela mending magang meh mending ke. Jako tuai rumah Megung laban nya ketuai sigi dititih ke jako ketuai sida. Nya nama deh kenu ko tinduk sida malam nya. Dani pagi tuai rumah Megung lalu nanya sida sapa ke bisi enda lantang. Nyadi siko nadai meh madah diri enda lantang ati amat keran magang ka enggau orang ngayau deh. Laban sida udah. Ngasai ke lebih agi sida pungu udah ngasai ke bedengah udah nya. Nya nyadi ke peransang nya rudan taja pedengah iya indu. Nya udah meh nya bedengah au pia mega manja. Tang orang ke enda puas ati tuai rumah Megung Wakang nyu bala nembiak nyadi ke nama ku kitai nyebut nya neh. Enggau sida iya meh ka begiga ke nya agi. Nyadi Rimong tu ukai ketegal enda puas ati nama, ati iya endang sigi siti ka bebalaska pemati apai iya. Nya kebuah iya tak enda munyi enda pansut enda enggau orang. Nyadi meda sida madah ke empu lantang magang nadai kenyap ke jai ari siti sida bela nurun pagi nya. Nyadi nurun meh orang kenu ko pansut magang sida serumah nya dia maya sida nya ke nurun ngayau. Nyadi sekali tu aum bai tuai rumah Megung enggau tuai rumah Akang enggai sida nuju endur sida ke meda orang ke kering suba. Enda sida kia. Laban enti kia temu sigi nya mung tai ke laban enda alah nya. Udah dipeda penegal sereta pengering rangkal nya besai pia deh ko nyadi sida tu. lalu limpang ka nuju ke menua bukai tang menua munsuh masa ngalih kin. Munsuh kitai menua kitai sepiak kitu pia deh ko. Nya nama deh sida iya nurun pagi nya nyadi tuai rumah meguang enggau Tur Makang laban sigi nemu kini ke kuing tak baik bejalai aja kenu ko cherita. Nyadi sida iya nurun Rimong tu tak enda pansut ari bilik. Uhh udah sida nya nyau udah nadai da peda meh belakang sida nya ngejang ke rumah. Nya baru ara enggau bala ke bukai mulai kediri. Ngagai bilik diri empu meh orang bukai tadi. Enda nemu nama pengawa meh utai ka dikereja tang sida iya bela mulai kediri ngagai bilik diri empu. Nyadi orang ke rumah akang nadai meh sida ga bala sida iya tinggal rumah sida din. Tu bala pengayau. Tu ngenang orang ke ba rumah Megong dia bela mulai empu ngagai bilik diri empu. Nyadi maya nya kenu ko cherita. Datai ara dibilik peda iya rimung nyau betangkin ke duko nyau bepegai ke sumpit iya pan madah ke indai iya nurun ku indai. Pia deko rimung. Nai kini ke deh dangat. Nama pengawa dek ka kini dek ka nyumpit? Eh nitih ke sida nya. Nala ti nala sekenang jako orang enggai ngemai. Lalu enda angkat mah aku tu. Enti sida enda ngemai aku enda enggau. Lalu baka nya belama tu udah berapa kali sida enggai ngemai aku. Ketegal nangi ke enggai ke nadai orang ngibun dek. Au sema aku tak ke bukai indai. Enda patut ke orang bangat tenda ingat ke budi apai suba tak enggai nyaga dek. Pia dek ko Rimong tang besampi ke aku meh ngicha ke mujul enggau sida nya. Aku nitih aja nitih dudi tang aku enggai minta temu sida iya. Pia dek ko Rimong bejako enggau indai iya. Indai iya perlu nyabak nya ninga jako Rimong nya. Nama meh dek enggau orang anak dek nitih ke orang. Iya ga dek tu nadai enggau orang berunsut ke pengaruh maya sida ke bebasuk ke pengaruh ba dulang kemari. Udah ngelebuh ujan ti nemu ka enggau isa enda berunsut ke ngena pengaruh sida nya. Ngicha ke iya meh pia dek ko ara. Eh. Berunsut pengaruh pindai enti kitai sigi jai nasib ka dengah orang dengah orang enda berunsut ke pengaruh nya enti tua manah nasib enda mentua mati pia deh ko Rimong bejako enggau indai iya tak besampi aja meda indai. Ngicha ka aku tu mujur. Orang bangat enggai amat mai aku. Nyadi enti sida iya udah meda pemujur aku ke enggau sida iya enda sida iya bangat nangi udah tu ila. Nyadi sekali tu aku kira ka nunjuk ke sida iya aku tu ukai orang ke takut. Enti ku nyu takut bekenya belama maya ni aku bebalas ke pemati apai suba. Pia deh ko Rimong. Indai iya sigi enda ngasuh enggau. Laban mending utai ke dipadah ke Megung. Sida Megung manah amat enggau indai iya. Orang nya ke meri pemakai semua enti nadai utai ke dempa. Tang laban Rimong ke udah besai nama utai ke dempa orang nya menepa sida Rimong nemu begiga ke utai. Kenu ko nya nyadi nama deh indai iya enda alah nagang Rimong. Rimong lalu enggau. Indai iya tadi tak berati ke sumpit. Enggau ilang ke ditangkin iya nurun bejalai. Nya dipeda indai iya. Nyadi nyu udah enda dipeda belakang rimung ke ngelebus ari rumah dikangau enda dinga meh sema jaku indai lalu tingat. Apu. Hah amat beli meh aku tu dih anak pia deh ko Ara enda tingat ke dek enda nadai bebaik ke terabai. Pia deh ko Ara tadi bejako. Nyadi kenu ko cherita maya nya suba bisi terabai apai iya dia laban sida apai ke mati suba ukai ngayau nya kebuah. Apai nurun bejalai suba enggau sida nyumpit begiga ke jelu begiga ke utai sebelah kampung enda ngemai terabai. Nyadi terabai apai nya bisi tinggal dia tang Rimong enda ngena nya. Nyadi nyu nesal indai tadi enda tingat utai baka nya. Iya deh ko isa enda. Terabai ke debai nya basu pengaruh enggau orang enda terabai enda ke debai akai pia deh ko iya. Ngarap ke betemu enggau sida megong deh nemu meh mutal ke nya. Pia deh ko indai rimu indai rimung deh ara bejako kediri nadai orang enggau bejako. Nya nama deh tangai badu badu mih besampi mih besampi ke anak iya nya minta dijaga ke mata ke petara ngambi ke antu jelu bisi ngibun bisi ngerengkun ke iya ngelindung ngayung ngambi ke enda dikachau. Antu je ngambi ke enda dikachau utai ke jai munsuh enda enda tepeda ke enda tebunuh ke pia meh sampi arang tadi ukai nya nemu besampi te sampi ni ku iya. Kenu ko uhh nyadi rimong lalu mupuk. Bala leka kitai rimong tu ke udah mupuk bejalai. Diatu kitai nyau ngenang. Bala sida megung iya ke nurun dulu tadi. Iya mari nyau umbas iya ma kelemai kenu ko cherita dia meh sida iya lalu ngetu iya ke ngidup api ngidup api iya ke nyumpit nyumpit nyadi ditunu meh utai ke ulih sida nyumpit. Nyadi enda lama peda rimung tak bisi asap kenu ko depeda iya. Rimung sigi nemu nya bala sida megung. Nyadi nyu udah semak iya enggai mansang kin lalu belalai ke tisi iya pe bekenya mega nyumpit nama te ke bisi ulih sumpit jelu ne baka ke nadai burung tupai semua nya ga sumpit iya. Nyadi nya meh ke dempa iya pe nemu begiga ke utai. Sebelah sungai bekerangkap ke batu nemu iya. Uhh baka orang bukai nya meh. Nyadi kira ke enda dipeda orang endur ngidup api iya perlu ngetu dia. Laban iya ke kediri aja nyamai meh iya tu begaga ke langkau nadai bepantap ke utai te bebab baka enti bisi bandir te Kah ke ke selap ke daun dia aja terebap ke daun atas entara bandir nya. Iya lalu ngelebah diri dia baka nya ko. Pengawa rimung tu ke nitih ke sida iya ari belakang. Kenu ko. Nyadi leka kitai dulu. Rimung tu ke semampai entudi sida nya tang rimung enggai ngenatai kediri ba sida iya. Diatu kitai nyu ngenang bala sida ke ba rumah bai suba. Kenu ku cherita, orang ke ba rumah bai udah bala sida nya ke ditumbak udah diintu semua nyu nadai agi tusah ati dia metuba lalu ngemai sida tu begiga ke munsuh iya ke munuh sida nya. Ngelama tu. Kitai ngiga munsuh ngachau ngalahka menua ngalahka rumah orang. Sekali tu orang udah ngachau kitai udah munuh bala kitai serumah nyau lima iko. Enda patut kitai enda tebalaska nya. Pia deka tuba nyadi aku tu ka ngemai kitai begigaka munsuh nya. Bayak ke munsuh nya bayak ke ukai asai munsuh betemu kitai sigi laban aja anang nyu nyurut kediri. Tak punas ke bayak ke temu tanah derumah asai munsuh asai temu kitai nya iban temu ke anang ngalau ke. Pia deko tuba kenu ko cherita nya sida tuba nurun ga ngayau. Nyadi kenu ko cherita sida tu tadi begulai enggau orang rumah abam. Bala rumah bai tu tadi nyadi orang ke rumah abam nya empai empai tegu orang nya sida iya ngayau mujur belama deh begulai enggau tuba nya. Nyadi rumah sida iya empai ditegu orang. Nyadi anak sida nya tadi iya ke ngempu apai indai ke mati nya tadi deh au sapa nama iya. Sutu, Sutu, Awan enggau Biju. Kenu ko nya anak untik enggau Binjung anak Bandat enggau Inya suba orang nya. Nyadi au Sutu nama nama iya Sutu. Sutu. Awan enggau Biju anak sida nya. Nyadi agi mit ne enggai nyadi debai. Kenu ko anak sida nya endang dibun tuai rumah bai magang. Anak sida nya tadi. Nyadi maya ke nurun begulai enggau bini ukai enggau bini nya enggau au iya begulai enggau si ba bilik sida tuai rumah bai deh laban tuai rumah bai ke nyu enggau orang ngayau deh. Nya sida nya tinggal dia bangka nya begulai enggau bini anak orang nyin meh. Kenu ko orang nyin ngibun ati orang tu endang sigi diperansang ka bebalah belama meh. Kenu ko cherita. Leka ga sida nya. Sida ke baum enda nemu kini ke tunga sida nyeka ngayau. Ha? Au nyadi diatu kitai nyu ngenang bala sida meguang tu tadi. Udah bekau sida ke bemalam dia sida iya pan ari tawas ari siti sida iya nurun baru. Kenu ko ha nyadi maya sida ke bejalai nya tadi bala anak biak sigi bakih. Rimung, orang ke ari rumah Kang Au. Rapat amat kaul sida nya enggau Rimung laban nya meh ke serebak amat enggau Rimung. Nyadi nembiak ke ba rumah Megung nya biak ari Rimung, biak ari Rimung magang nembiak dia Rimung ketuai agi ke sida dia. Nya pun rapat laban Rimung tu manah kaul manah randau jaku enggau orang. Ari nya kenu ku cherita. Tak ngai badu-badu sida nya bekenang ke Rimung. Kasih mih enda enggau kitai enda debai. Nadai maya nya ila enda tebalas ke pemati apai derempu. Enti tiap kitai nurun nadai kala ngemai iya. Baik aya tuai rumah Megung enggau tuai rumah Kang. Pia deh ko maya ni meh iya nya ka neleba kediri. Enti kitai tu bangat tak enggai ngemai semampai takut nangi belama. Nasib ke mati nya. Kitai tu pan enti nadai nasib mati meh. Pia deh ko sida sebakih enta deh. Kenu ko cherita. Nyadi maya ke bejalai berandau bekenang utai baka nya. Maya ke lemai hari nyumpit sida kadang bulih burung ke manah iya ke selalu enti sida tu nyumpit begulai kenu ko ka enda rimung nya nyumpit burung bedidi beregam biso. Nya utai ke dikerindu dempa. Emperegam bukan emperegam biso burung emperegam nyuka besai ari menilai chelum ari tentu menu kitai besai besai tai chelum nyuka baka semelayung pendiau. Nya ka enda rimung nyumpit nya namu nya nyamai ba iya kini. Pama sida nyumpit tepeda ke nya nyu tingat ke rimung sida. Enti rimung enggau sigi sumpit iya nya. Pia deh ko burung nya ka amat iya makai nya. Burung nya pia deh ko. Enda nyamai burung nya bau tang meh rimung ke ka makai nya. Nya kebuah utai nya semampai dikenang bala bakih-bakih nya tadi. Kenu ko enggai badu-badu sida ngenang nya. Uhh nyau lama kelama kenu ko jaku sida ke ngenang tudah rimung nya nyau didinga tuai rumah Kang enggau tuai rumah Megung. Ih. Kita ka amat ngenang rimung. Kapa deh iya enda tinggal din. Kati kita nadai penyinu meda indai iya nya diau kediri. Sema iya nya tak kebukai nah sapa ke nupi indai iya. Kitai ulih meh nganyung pemakai sekali dua tang kitai kati ku ngibun iya. Maya ke tabin irin sakit lengit deh. Iya jaga kitai ukai nya baka jaga anak iya empu deh. Pia deh ko. Tuai rumah Megung awak mih adin dulu deh. Semadi nyu bisi orang enggau sida sebilik bisi orang dikandal ke ngibun indai ila enda bangat enggai ngemai iya. Ukai ketegal kitai tu enggai begulai enggau iya. Pia deh ko tuai rumah Megung diatu anang ingat ke nya dulu kita. Nemu kami ketuai tu nibuh kita madah. Pia deh ko Tuai Rumah Megung, sema iya enggau kitai diatu. Kita da pelaba ka aku engka enda tejaga ke iya. Iya, aku ngasai ke diri. Diri empu pun ka pepedih nyaga iya. Enti munsuh nyu bebalut kin kitu nyu iya magang. Enti orang tak mayuh ngelaban kitai. Enti siku nyamai da pesaup ke meh. Te tekena ke orang ke kering baka ke antu ke peda kitai nya. Bekeni ku deka nyaga iya. Kita bayak meh angkat tegal agi ngerari kediri. Kita ga meda begulai enggau kita suba enda iya ke dudi rari nasib iya nya enda mati. Pia deh ko tuai rumah Megung ga bejako enggau bala nembiak nya amat ga nya. Pia deh ko. Tusah amat ga laban utai ke baka nya. Pia deh ko sida nya tadi. Nyadi iya mari lemai, sida iya ngetu baka nya baru. Kebendar iya, Rimong tu enggai minta temu sida iya. Tang laban sida tu tadi iya mari lemai tumu ngetu begaga ke langkau kenu ko. Nyadi laban ke kelalu tumu ngetu sida iya nyau berengkah nyumpit. Nyadi orang ke nganti ba langkau ne tadi laun ne ngidup api kenu ko nyu tinggal dua tiga iko dia iya ke dagih ngidup api ba langkau. Tang lalu bedau ngidup api agi berandau duduk sida nya dia kenu ko. Nyadi bala sida tuai rumah megung sida akang nyumpit ngiga utai ke dempa sida. Landik udah nya nyumpit. Nyadi nama deh tudah rimung ke nitih dudi laban orang ke empai ngidup api. Sunyi ba endur ti nemu kampung bukai nya bisi utai deh dua iko ke tiga iko ke asuh ngidup api duduk dulu empai ngidup api. Nyadi rimung enda tepeda ke asap laban nadai ngidup api. Iya lalu majak ke pejalai iya orang ga agi duduk din. Nadai meh nya ne peda deh. Iya lalu maju pejalai ke mua udah nya. Sekali meh kenu ko nyu tepejuh. Iya perlu nyu kati kitai nyebut nya nyu tekeranjul. Nyu tepeda ke dudi meda orang ke dasuh ngidup api nya dulu meda iya laban ke duduk. Enda ragak dua iko duduk engka ngetu kini. Nyadi nama deh iya lalu apu pia deh ko. Tiga iko nya tadi nama nitih kami deh pia. Pia deh ko orang ke dasuh ngidup api dia tadi nya. Orang ke tuai ke dasuh ngidup api kenu ko bala sida Bungan. Sida bingka, sida mengguang, ukai meguang, meguang tu rumah mengguang. Iya ke dasuh ngidup api. Kenu ko, sekali meh sida iya meda Rimung tak nitih. Apu. Igat Rimung. Berasai laban dik nya. Hah. Nya bekeni meh anti. Tuai rumah meguang nya meda deh legi berasai laban nya aku. Tau. Tau tejar dulu pending ngiga utai nganu amat iya nadai ngibun indai dek din. Pia dek ko sida tiga nya tadi kenu ko nya nyadi eh udah ku madah ke indai deh sigi nitih kita. Pia dek ko Rimong nyadi nama deh iya penganti dia sida tiga nya enggai bejaku enda jai orang tu dini ka jai kasih. Nya kebuah enggai ngemai ketegal kasih peda kita. Neh. Nyadi Rimong kenu ko cherita lalu enggau sida iya ngidup api dia. Rimong nyukan nya dua nyadi tiga iko nya lalu bambi kayu. Rimong lalu nyukan dia. Empai datai sida tiga ngambi kayu. Api ke didup ke Rimong dia udah idup. Tedambi ke lumut aping nya kini lalu nyukan nya dia enda lama iya nangkap nemu rimbung tu pengawa ke bekenya deh nya. Nyadi datai dua iko tiga iko nya ngambi kayu meda api nya udah nyadi deh indu ke iya ngena uhh rumut lumut lumut aping enggau beri kayu memit nya meh ke dirup ke api lalu nyadi. Pia deh ku sida iya nemu pengawa beketu rimbung enda disadang. Sida ke nembiak. Nyu laju ari kitai ke tuai ngirup api tau enda dikarap. Pia deh ko. Sida nya tadi tak enda ngelak kitai amat nyamai begulai enggau nembiak tu. Pia deh ko Bungan, Bingka enggau Menggung. Tang sida iya nganti penatai orang nya ke nyumpit pending tau sedia ke dulu tejal iya. Pia deh ko nganu sigi nganu. Pia deh ko. Sida tiga nya eh nadai ngachau enti nganu anang aja munuh kitai. Pia deh ko Rimung ati jaku anu orang. Nadai medih kitai nya tat ke tebal ke pending. Anang aja kitai ngelaban laban kitai amat salah. Orang nya ukai enggai meda kitai kasih sayau kitai. Tat ke nya. Pia deh ko Rimung bejaku ngan sida tiga nya. Au pia manggat. Bayak mende nemu runding ke nya. Pia deh ko sida tiga nya tadi. Kenu ko cherita. Nyadi. Sida iya lalu majak nugungka api peda api udah mau amat. Nyadi enda lama udah sida ke tiga ke ngidup api dia, dia murah ke nyumpit enta dek lalu datai, datai dia. Nyadi orang ke datai dia dulu endang bala nembiak endang sigi bakih Rimung nya empu. Orang ke ari rumah Akang nembiak ke ari rumah Megung nyadi ketuai sida iya nya tuai rumah Megung enggau tuai rumah Akang nya dudi bala nembiak dulu. Laban nembiak tu begulai deh pama udah bulih siku dua udah meh nya. Nyadi orang ketuai tu enda pia nyumpit ka nyangkung ngagai ke orang enda bulih bala nembiak laban sida enda andal meda nembiak nyumpit. Tang nembiak bulih magang puna macham tupai jelu gerabak utai ke ulih sida nyumpit. Nyadi orang ketuai enti bulih utai baka nya empai chukup nya enda chukup empa. Nya kebuah orang ketuai bendar agi dudi datai. Nyadi bala nembiak ke udah datai dia kenu ko cherita nyu tekenyit. Meda Rimong udah bisi dia. Apuu akih nasib amat gede nemu nitih kami. Pia deh ko bala nembiak. Akai iya gede tu Imong enda enggau kami berunsut ke pengaruh. Ni terabai deh deh bisi mai. Rimong lalu gining-gining amat nadai mai terabai. Orang bisi magang terabai. Apuu amat enda. Enda ingat bai terabai apai aku. Pia deh ko iya. Hah ka nikal jauh amat ga tu. Pia deh ko Rimong nadai ngawa. Enti bisi peluang anu ngetu begaga ke terabai ba rantau jalai tu. Ngaga terabai ga aku kita nyumpit ila maya kita ke nyumpit aku begaga ke terabai pegila. Pia deh ko Rimong laban iya kenu ko cherita nadai ngemai terabai. Enda ingat enda baka ke nadai terabai apai iya. Nyadi bala nembiak iya ke. Enggau sida ngayau tu udah datai udah meda Rimong bisi enggau gaga meh laban nya endang sigi bakih enggau sida begulai ari suba-suba. Tang ketuai kayau sida iya Megung enggau Akang lalu bedau enggau bala ke bukai meh kenu ko bala sida manja sida Degung Untam enggau Kubu. Empai datai magang orang nya laban nya ka nyumpit ke mayuh agi meh ngambi ke bisi dempa. Pia deh ko. Sida nyampai datai jam kitai ke nyau udah ngenatai kediri ngagai 32 minit. Nyadi peninga au cherita Rimong ba tusun ke tujuh. Tusun ke seminggu tu aku. Leka ke aku ditu nyadi tusun ke lapan dinga kitai baru pegila. Nyadi minta kita ke bedau subscribe ngagai channel aku tu au subscribe kita kitu au ngambi ke kitai bela bekunsi ke cherita bekeni meh pengujung Rimong tu ke enggau sida ngayau bekeni meh gaya enti bala tuai rumah Megung enggau Tung Merakang datai kia ila laban si enggai ngemai iya nama jaku sida nya nganu iya ke enda nyadi ba tusun ke datai kitai ninga nyadi nya aja meri besai terima kasih.